Goodemorjes, leewe Sesta Kjoakj. Mien Nomen es Kenneth Giesbrecht. Mie freit daut soo sea, daut du hast Tiet rut dien Dach jenomen, om hia auntokomen, om met ons toop Gott lowen un priesen vondoag Sindachsmorjes. Welkom tus. Un fa aule von junt, waut ons aum Livestream kjikjen, dan dankscheen fa de Jeläajenheit, daut wie kjennen en jun Hus nenkomen. Mien Jebäd es, daut jie mochten rikjlich jesäajent woaren vondoag Sindachsmorjes. Wie wellen jlikj daut ieeschte auntofangen met de Bekauntmoakunk. Dise ieeschte Bekauntmoakunk es fa aule Elren, waut Kjinja haben tweschen 6 un 12 Joa oolt. Bie mie haben de 6 bat 12 Joa Kjinja, see kjennen auleen nenchecken bie de Kjinjakjoakj. Oba von disen Sindach aun velangen wie, daut een von de Elren doa bie es un dan toom june Kjinja en de Kjinjakjoakj nenchecken. Un wan jie doa woaren nenchecken, jie woaren een Papia kjrieen met Numma doa aun. Un wan wie eens Trubbel haben met june Kjinja en de Kjinjakjoakj, dan woa wie dise Numma hia aun de Projektor es naundachen, daut du kaust gonen diene Kjinja doa holen. Soo moak junt daut fa aule Elren, waut Kjinja haben tweschen 6 un 12 Joa oolt. Näakjsten Sindach, August dän 1., Klock 7 Owes hia bie Läwenswota Kjoakj, woa wie een Aunbädunk-Owent haben. Un wie freien, daut jie june Frind un june Famielje enloden doonen, to Klock 7 Owes hia no de Kjoakj komen. Wie woaren eene goode Tiet haben von Aunbädunk. Doa woat nich Kjinjakjoakj sennen, oba wie woaren Babysitting haben fa de Ellasch 0 bat 2 Joa oolt. Un dit doo wie, daut jie aus Famieljes eene Jeläajenheit haben, toom toop Gott lowen un priesen aun disen Aunbädunksowent. Soo moak junt daut, August dän 1., näakjsten Sindach, Klock 7 Owes. August dän 5. un dän 6. plon wie wada eene Vision-Klauss auntobeeden hia bie Läwenswota Kjoakj. Soo daut es Donnadach un Friedach, Klock 7 Owes, en een von de Klausschowen bennen. Un de Vision-Klauss fa aule, waut wellen jlikj mea Information to haben von Läwenswota aus eene Kjoakj. De Vision-Klauss uk fa soone, waut wellen jlikj Methalpa to woaren hia bie Läwenswota Kjoakj. Un de Vision-Klauss uk fa soone, waut wellen jlikj een Jlied to woaren hia. Soo, wan die een von dise dree Dinja interessieren, dan sign die opp hia een Information-Desch fa Vision-Klauss, nu August dän 5. un dän 6. De näakjste twee Bekauntmoakungen sent fa aule Jugendliche. Un de ieeschte Bekauntmoakunk es, daut August dän 11. fangt Läwenswota Jugend hia aum Meddwäakj Owes wada aun. Soo moak junt daut, dit es fa aule Jugendliche tweschen 13 un 25 Joa. Daut fangt hia Klock 7 Owes aun, doa sent Onkas bie, daut es eene goode Tiet met Frind spazieren, niee Frind moaken, daut es uk Aunbädunk un eene goode Bootschoft. Soo, wie loden aul june Jugendliche en, August dän 11., jieda Meddwäakj Klock 7 Owes. Un dan August dän 12. bat dän 15. plont de Läwenswota Jugend wada no Wapuka to reisen met Turning Point 180. Un soo dit es fa aule Jugendliche tweschen 14 un 25 Joa. Un daut kost 2000 Peso opp de Persoon. Soo, wan du die wurscht jlikjen opptoschriewen fa Turning Point 180, du kaust no de Information-Desch gonen, toom die doa oppschriewen, ooda du kaust no de Läwenswota Offices derch de Wäakj komen, toom die oppschriewen fa Turning Point 180. Wie haben een Wieet hia bie Läwenswota Kjoakj, daut sajcht, wie sent Methalpa, nich Metfoara. Un soo, wie sieekjen emma no mea Methalpa hia bie Läwenswota Kjoakj. Enne Städ, wua du kaust diene Tiet, diene Gowen ooda dien Jelt brinjen, toom Gott sien Rikj buen derch Lebenswasser Kjoakj. Un soo, wan die daut wudd interessieren, wie freien ons, daut du die ieescht oppschriewen deist bie dän Informationsdesch fa Visionsklass. De näakjste Jeläajenheit es August dän 5. un dän 6. Un dan woa wie eene Städ finjen, wua du kaust methalpen hia bie de Kjoakj. Noch een goodet Dinkj, waut wie jäwen doonen no jieda een von onse Methalpasch, es jieda Sindach, waut du deenen deist, doo wie een Freestikj utreeden doa enne Cocina bennen, un du kaust hia hankomen, Freestikj äten, aus een Wajch, wua wie kjennen Dankscheen sajen, fa daut du een Methalpa best hia bie Lebenswasser Kjoakj. Wan du wudd mea Information aun dit fälen, kaust du veleicht no dän Informationsdesch gonen, un dee kjennen doa diene Froagen beauntwuaden. Jieda Sindach, 10:30 zemorjes enne ieeschte Klausstow, hab wie eene Jebädsstow reed jemoakt fa die. Eene goode Jeläajenheit, om doa hankomen, om eene Tiet fa die selfst to nämen, Gott auleen. Du kaust Dinja ver Gott brinjen, eent Schwierichkjeiten, waut du en diene Wäakj hast beläft, diene Frind, diene Famielje. Eent, waut aun dien Hoat licht, daut es eene goode Jeläajenheit, om ver Gott to komen en Jebäd. Soo moak jie daut, daut es jieda Sindach, 10:30 zemorjes enne ieeschte Klausstow. Un dan noch toolatst, wie enne Lebenswasser Koma, daut es aun dise Sied Kjoakj. Du kaust hia verbiekomen, wan die doa een Äten fälen deit, diene Koma es een kjlien bät ladich. Un dee kjennen wie een poa Äten toopstalen, gaunz omsonst. Ooda du kaust no de Lebenswasser Koma komen, om doa Jelt ooda Äten hanbrinjen, aus eene Unjastettunk. Daut sent aule Bekauntmoakungen fa dise Wäakj. De näakjste woa wie en eene Tiet von Aunbädunk nengonen. Hey, gooden Morjen, Kjoakj. Welkom hia. Wie woaren oppstonen, wie woaren Gott toop lowen un priesen. Wan ekj sie daut deepste Wota, ekj kaun nich unja, ekj vedrink nich. Un wan daut Wota äwa mien Kopp rät, ekj weet, du latst mie kjeenmol loos. Wan ekj jebroaken en miene Nuscht fal, ekj weet, du hast to aule Tiet een gooda Rot. Ekj weet, du hast to aule Tiet een gooda Rot. Du moakst een Wajch un daut woat uk groot, nuscht woat diene Leew nich von doot. Ekj weet, du hast to aule Tiet een gooda Rot. Wan ekj derch een deepet Dol go, du jeist besied mie, du best tru. Ekj weet, du latst mie nich auleen, Herr, du best rom mie, ekj fercht mie nich. Wan ekj jebroaken en miene Nuscht fal, ekj weet, du hast to aule Tiet een gooda Rot. Ekj weet, du hast to aule Tiet een gooda Rot. Du moakst een Wajch un daut woat uk groot, nuscht woat diene Leew nich von diestre Läwen, wäms Leew es kjraftich un soo väl stoakja, Kjennich vom Himmel, hee es äwa aules. Wäa rejieet de Welt met groote Aulmacht? Wie sent benomen, Erstaunt von Wunda, Kjennich en Harlichkjeit, hee es äwa aules. Dit es wundavolle Jnod, dit es vollstendje Leew. Nimmst miene Städ doa enn, daut du mie kjrichst doa tru. Jo, es dien Läwen han, daut ekj mie frie kaun sennen. Oh, Jesus, ekj sinj fa daut, waut du deetst fa mie. Wäa brinjt ons Trubbel, Vestreien, Ordnunk? Dee weisen Kjinja sent Sän un Dochta, daut deit de Kjennich, hee es äwa aules. Wäa fieet de Lenda met rajchte Woarheit, schient soo aus de Sonn en Dach de Harlichkjeit, daut deit de Kjennich, hee es äwa aules. Yeah, dit es wundavolle Jnod, dit es vollstendje Leew. Nimmst miene Städ doa enn, daut du mie kjrichst doa tru. Jo, es dien Läwen han, daut ekj mie frie kaun sennen. Oh, Jesus, ekj sinj fa daut, waut du deetst fa mie. Gott es Laum, hee es daut wieet. Ons jewaultja Kjennich, jewoant uk Krauft. Gott es Laum, hee es daut wieet. Ons jewaultja Kjennich, jewoant uk Krauft. Gott es Laum, hee es daut wieet. Ons jewaultja Kjennich, jewoant uk Krauft. Gott es Laum, hee es daut wieet. Hee es daut, hee es daut, hee es daut wieet. Dit es wundavolle Jnod. Dit es vollstendje Leew. Nimmst miene Städ doa enn, daut du mie kjrichst doa tru. Jo, es dien Läwen han, daut ekj mie frie kaun sennen. Oh, Jesus, ekj sinj fa daut, waut du deetst fa mie. Leew äwa aul daut Weeten, de Jnod soo voll un frie. Ekj weet, daut Jesus rat mie, un daut es jenuach fa mie. O wundavolle Radunk, von Sind moakt hee mie frie. Ekj weet, daut ekj jerat sie, un daut es jenuach fa mie. Halleluja, kjeena jrata. Halleluja, Halleluja, waut von Rada, o, du jeefst die selfst, jebroaken aun daut Kjriez. Dien Opfa doa es jenuach fa mie. O, näm mien gaunza Sennen, lot mien Hoat fa emma sinjen, sinjen bloos von diene Leew, un daut es jenuach fa mie. Äwatrakj aul miene Fäla, steit hecha aus aul mien Siech, doa daut Kjriez von diene Radunk, un daut es jenuach fa mie. Halleluja, kjeena jrata. Halleluja, waut von Rada. O, du jeefst die selfst, jebroaken aun daut Kjriez. Dien Opfa doa es jenuach fa mie. Jesus sien Bloot soo wieetvoll, schult ut opp Golgatha, helt de Krauft von miene Radunk, un daut es jenuach fa mie. Seenen waut du kaust doonen, o Gott von Wunda, du hast Krauft onen Enj. De Dinja waut du jedonen hast, woascht du wada doonen onen Mot. Kjeen Waunt, kjeen Jefenkjnis kaun die trigjhoolen, kjeen Boajch too groot fa die, nuscht too groot fa die. Du hast kjeen Kjarpa, waut du nich kaust heelen, kjeene Seel too schlajcht toom raden, nuscht too groot fa die. De diestre Nacht moakst du wada Dach, moakst du wada Dach, o Gott von Erwakjunk, de Hopninj läft, dän Doot hast du jewonn, du Open Sieg, un nu setst du eewich opp dän Troon. Wuarom sull ekj ferchten, waut du äwakomen hast? Ekj vetru opp die auleen. Kjeene Waunt, kjeen Jefenkjnis kaun die trigj hoolen. Kjeen Boajch too groot fa die, nuscht too groot fa die. Du hast kjeen Kjarpa, waut du nich kaust heelen, kjeene Seel too schlajcht toom raden, nuscht too groot fa die. De Diestanis moakst du wada Dach, moakst du wada Dach. O Gott von Erwakjunk, dee Hopninj läft, dän Doot hast du jewonnen, du hast aul jewonnen. O Gott von Erwakjunk. Komm, erwakj diene Velkja, komm, erwakj onse Staut. O Gott von Erwakjunk, jeet dien Jeist äwa dien Volkj. De Jebungenheit venichtst du, de Kjäden faulen no de Ieed. O Gott von Erwakjunk, jeet dien Jeist äwa dien Volkj. Komm, erwakj diene Velkja, komm, erwakj onse Staut. O Gott von Erwakjunk, jeet dien Jeist äwa dien Volkj. De Jebungenheit venichtst du, de Kjäden faulen no de Ieed. O Gott von Erwakjunk, jeet dien Jeist äwa dien Volkj. De Diestanis moakst du wada Dach, moakst du wada Dach. O Gott von Erwakjunk, de Hopninj läft, dän Doot hast du jewonnen, du hast aul jewonnen. O Gott von Komm, erwakj diene Velkja, komm, erwakj onse Staut. O Gott von Erwakjunk, jeet dien Jeist äwa dien Volkj. De Jebungenheit venichtst du, de Kjäden faulen no de Ieed. O Gott von Erwakjunk, jeet dien Jeist äwa dien Volkj. Gott, du kjeemst rauf. Nich wäajens du bloos eefach wust, oba wäajens du kjeemst om de Diestanis, om daut Dunkle un om dän Fient venichten. Un Gott, du west onse Vebungenheit, Jebungenheit west du venichten, waut emma wie en ons hoolen, wua emma wie vebungen sent, Herr, du west daut venichten. Un wie wellen die loten fa disen Morjen, Herr. Wua emma wie jebungen sent, lot die halpen von Jesus. Hee well daut venichten un hee well die frie moaken. En dise näakjste Tiet. Jeff Gott bloos de Jebungenheit, waut du en dien Läwen hast. Häw dee opp no Gott un saj: Hia sent dee. Du saust dee venichten un du saust mie frie moaken. Kjeen Jefenkjnis kaun die trigj hoolen, kjeen Boajch Jewault, kjeen Jefenkjnis von die Tränen, kjeen Boajch too groot fa die, nuscht too groot fa die. Doa es kjeen Kjarpa, waut du nich kaust heelen, kjeene Seel too stoakj toom raden, nuscht too groot fa die. Groot fa die. Doa es kjeen Kjarpa, waut du nich kaust heelen, kjeene Seel too schlajcht toom raden, nuscht too groot fa die. Kjeene Waunt, kjeen Jefenkjnis kaun die trigj hoolen, kjeen Boajch too groot fa die, nuscht too groot fa die. Doa es kjeen Kjarpa, waut du nich kaust heelen, kjeene Seel too schlajcht toom raden, nuscht too groot fa die. Doa es nuscht too groot fa die. Well bloos onse Henj opphäwen. Gott, wie komen hia soo ver die, nich wäajens wie goot jenuach sent. Wie komen hia soo ver die, wäajens du soo goot to ons best. Gott, diene Jnod, dee schelt äwa jieda een von ons. Jieda eena, waut ons kjikjen deit, waut hia soo vondoag enne Kjoakj es. Doa es nuscht too groot fa die. Gott, hia sent Menschen, dee bäden vondoag fa Frieheit. Dee bäden fa Heelunk. Fa Heelunk en äa Kjarpa. Fa Heelunk von Menschen, waut sea goot sent. Un Herr, Heilja Jeist, ekj froag bloos, daut du woascht schaufen, daut du woascht frie moaken, du woascht heelen vondoag. En dienen Nomen, Jesus. Dankscheen. Amen. Hey, jie kjennen junt dolsaten. Goot Morjes. Mie freit daut, daut jie hia sent. Welkom hia. Goot Morjes, aul dee, waut ons online kjikjen doonen. Dankscheen fa ons loten en jun Hus nenkomen. Ekj wensch bloos, daut wie woaren aula Gott sien Säajen erfoaren derch dise näakjste Stund hia soo enne Kjoakj. Hey, wäa von junt haft aul jeseenen, woo schmock daut buten loten deit? Daut es jreen. Aula aul jekjikjt, wie haben daut aul jeseenen, nich? Wie motten daut bloos aunerkjanen, daut een Joa trigj es dit, dan sach daut bloos nich soo schmock aus daut nu deit. Un wie wellen bloos dankboa sennen, dankboa sennen, daut Gott haft ons Räajen jejäft. Oba wuarom räajent daut? Wuarom räajent daut? Räajen jeft ons Läwen. Daut räajent nich soo väl, daut daut aula unja Wota es, daut wie daut Jreene nich seenen kjennen. Daut räajent soo väl, daut daut auntrakjt un daut fangt aun to wausen. Daut woat läwendich un wie feelen läwendich, wan daut räajent deit. Soo, de Räajen, dee lieet ons, daut Gott es en Kontroll. Un ekj jleew, wie sent en de rajchte Tiet, om daut seenen, daut Gott es en Kontroll. Dit Joa räajent daut nich soo aus waut daut nu deit. Un nu deit daut, un wan daut ieescht wada deit, daut woat wada jreen, un wie seenen daut, daut Gott es en Kontroll. Daut sent nich wie, waut doa en Kontroll sent. Wie doonen väle Dinja, wua wie jleewen, wie sent en Kontroll. Wie schaufen ons rom un wie jleewen, wie haben daut aula toop. Oba wan daut nich räajent, wan daut nich en Gott sien Kontroll es, dan opp eemol hastich, dan sent wie uk nuscht. Dan es daut met ons nuscht. Daut es aula aufhenjich von Gott un von Gott sien Kontroll. Un wan wie dise Wäakj bloos jieda Dach dankboa sent, wan wie Gott danken fa dän Räajen, waut hee ons jäwen deit. Doa sent Menschen, dee froagen sikj enne Welt, wuarom räajent daut? Oba dee froagen daut, wäajens daut haft too sea jeräajent. Un wie froagen ons väl foaken, wuarom räajent daut nich? Un oba Gott es en Kontroll. Un daut well wie bloos en Denkj hoolen. Soo well wie dankboa sennen fa dän Räajen, waut wie jehaut haben. Hey, Pastor Jacob un siene Famielje, see sent vondoag en Durango. See doonen doa soo enne Kjoakj prädjen, vondoag zemorjes. Un von doa wellen see bloos een poa Doag aufnämen, no Mazatlán foaren, aus een vacaciones fa an. Soo, wie wellen bloos fa an bäden, daut see een gooda Trip woaren haben, daut see jesäajent bliewen un daut see woaren wada safe trigjkomen. Un vondoag es, woa wie hia eene Bootschoft hieren von ons Jugendpastor Jakey Wiebe. Soo, hee woat noppkomen, hee woat räden von Kjreent am. Goodemorjen, Kjoakj. Et es goot met junt toop to sennen, et es goot junt to seenen. Aul dee von junt waut aum Livestream sent, dankscheen fa met ons toop sennen vondoag, dankscheen fa horchen un met ons toop opp dän Steenwajch vondoag disen Sindach zemorjes han. Soo aus Fernando aul sajen deed, daut Thema vondoag heet sikj Kjreent am. Äwa de näakjste poa Wäakj, woa wie en dise Serie nengonen, Kjreent am. En dise Serie, dee haundelt sikj gaunz om Aunbäden. Waut es Aunbädunk un woo doo wie aunbäden aus Christen? Dit es een Thema, waut sea, sea wichtich es fa ons. Daut es wichtich fa ons aus Kjoakj, oba daut es sea wichtich fa jieda een von ons perseenlich. Äwa de näakjste Wäakj, jleew ekj, woat ons daut emma kloara woaren, wuarom daut soo wichtich es. Oba toom Aunfank, woa wie nom Aunfank gonen. Wiels Gott de Welt muak, dan muak hee Adam un Eva. Un hee muak an, daut see wudden em Goaden rejieren un daut see wudden toop met Gott dän Goaden beoabeiden un rejieren. Wäarent see em Goaden sent, kjemt Sind. De Fient, dee brinjt doa waut tweschen. Daut doa soo Sind es, nu es doa soone Trennunk tweschen Gott un de Menschen. Un von dän Dach aun es doa nuscht mea äwareen. Von dän Dach aun wia doa soo een ladjet Jefeel en ons. Un de Welt funk dän Dach aun to stänen no Gott. See funk aun to stänen un to velangen no, un Velangen han no Gott. Wäajen dee Jemeenschoft, waut doa wia, dee wia doa soo nich mea. Un daut funk krakjt dän Dach aun, waut Sind en de Ieed nenkjeem. Oba krakjt dän Dach funk daut uk aun, wua Gott aunfunk reed to moaken, toom eenen Dach wull hee wada Jemeenschoft han met Menschen. Hee wull wada kjennen opne Jemeenschoft han met Menschen. Un emma wada prooft Gott met Menschen to räden. Un välmol, välmol schuw wie am to Sied, schuw wie am wajch. Waut mie oppfaulen es, nu es, daut es eene Schreftstäd en 2. Mose. Dit es eene Städ, wua Gott well met de Israeliten räden. Un hee prooft met an to räden un dan sajcht daut Volkj: "Oba see steit." Daut Volkj säd to Moses: "Räd du met ons, wie woaren aul horchen. Oba lot Gott nich soo to ons räden. Aundasch kom wie hia om." Daut Volkj hieed von Gott un see gonen leewa no Moses un sajen: "Räd du leewa to ons, wie woaren aul no die horchen, wie woaren horchen. Oba lot Gott nich met ons räden. Aundasch kom wie hia om." See hauden Angst, von Gott selfst to hieren. See hauden Angst un see schämden sikj ver Gott aus Menschen. Un see wullen nich direkt von Gott hieren. Un schekjen see leewa Moses. Oba dan sajcht Moses to daut Volkj: "Ha nich Angst, Gott kjeem om junt auftoproowen, soo daut jie am wieda han forchten muchten." Un daut Volkj bleef een Enjstje auf, aus Moses en de Wolkj nenjinkj, wua Gott selfst wia. Daut Volkj bleef een Enjstje auf. Un see schekjen Moses. Gott wull Jemeenschoft han. Gott wull met an direkt räden. Hee wull an dise de Jeboten jäwen. Un see schekjen Moses, wäajen see hauden Angst. Un see bliewen een Enjstje auf. Un soo väl mol aus Christen vondoag bliew wie een Enjstje auf. Krakjt soo aus daut Volkj dan deed. Oba Jesus kjeem, toom met daut wajch, daut wie derch Moses, derch een Tweschenhandla met Gott räden motten. Hee kjeem, toom ons frie moaken. Hee kjeem no de Ieed un hee jinkj nom Kjriez un aus hee aum Kjriez storf, rit de Gardien twei em Tempel, waut de Menschen von Gott uteneen hoolen deed. Rit de Gardien von bowen bat unjen gaunz twei. Nu kunn de Jäajenwuat Gottes en de Jäajenwuat von Menschen sennen. Gott wull nich bemoakjt sennen en een Jebied. Gott wull bie die sennen. Gott wull bie de Menschen sennen. Un dit wia de Moment, waut daut passieren deed. De Jäajenwuat Gottes kunn mank de Menschen sennen. De Gardien, dee wort twei jeräten. Een gaunz kortet Stootje lota, daut mau een poa hundat Joa no däm, waut de Gardien twei jeräten wort. Un de Kjoakj funk aun un de Kjoakj wos. Nu worden de Kjoakjenleida, hauden see Angst, daut Menschen wudden sikj nich vestonen met Gott. Un dan moaken see daut soo, daut Menschen, de jeweenlicha Mensch, kaun nich studieren von Gott, kaun nich met Gott dise Jemeenschoft wada haben. Aul daut, waut see hauden toom lieren von Gott, daut wort wajchjeschauft. Un bloos de Priesta hauden de Mäajlichkjeit, toom von Gott mea lieren. Dee deeden wajch met de Bibeln. Krakjt en dise Tiet wia daut uk, daut see de wajch deeden, daut de Kjoakj, dee sunk nich, bloos de Aunjestalde sunk, wäajen de Kjoakj, de jeweenlicha Mensch wia nich wieedich. Dan jeef daut doa soo wada eene Trennunk. Un soo daut han un trigj, un wäarent wie de Jeschicht studieren von daut Christentum, nu schlieslich haben wie wada trigj, daut wie kjennen de Bibel läsen. Jieda een von ons. Oba daut haft aul lang opp un dol, daut de Leira daut wajchnämen deeden, un Menschen schaufen sikj daut wada trigj. Un soo daut han un trigj. Un nu vondoag sent wie doa, wua schlieslich Menschen haben de Bibel un see kjennen vestonen. See kjennen von Gott läsen. See kjennen von Gott studieren. Un see kjennen de Bibel opp äare ieejne Sproak haben. Un jieda een von ons, wie haben acceso, wie haben eene Mäajlichkjeit, om de Bibel studieren. Un daut es aul sea, sea wundascheen. Oba een Dinkj, waut aus een Christentum wie noch een langet Enj vebeiselt haben, un waut wie nu noch mol aunfangen trigj to kjrieen, es Aunbädunk. Doa kjeem eene Tiet, wua bloos de Aunjestalde sinjen deeden, wua bloos de Aunjestalde wieedich wieren auntobäden un de Kjoakj horcht. Un daut wia oba niemols waut Gott well. Gott well Jemeenschoft met ons. Gott kjeem, toom met ons direkt Jemeenschoft haben, derch Heiljen Jeist. Oba aus goode Dietsche, waut wie emma wada doonen, es wie nämen de Gardien un wie flajchten dee toop un patchen dee schwind opp. Un dan doo wie wada derch Menschen haundlen. Wie haben mol no ons vondoag Sistem jekjikjt. Sea väl Dinja, dee gonen noch emma, wua wie met Gott räden, derch de Eltesta. Un daut wia nich Gott sien Plon. Nu, ekj saj nich, daut Leidunk nich fein es. Oba waut ekj saj es, aus een Volkj kjenn wie nich eene Unjahoolunk haben met Gott derch eenen aundren Mensch. Gott well met die eene Unjahoolunk haben. Gott well met die Jemeenschoft haben. Dän Tweschenhandla, Jesus kjeem rauf un storf aum Kjriez, toom daut du nich brukst de Tweschenhandla sennen. Oba dän Dach wia doa emma een Tweschenhandla. Doa wia bloos een Maun em gaunzen Launt, waut kunn en de Jemeenschoft sennen met Gott, en de Jäajenwuat sennen von Gott, un daut wia de Huagepriesta. Un daut wia Gott nich goot, wäajen hee wull die. Soo dee ritt de Gardien twei, un wie schaufen dee wada trigj toop. Oba Gott well met die, un hee woat emma wada aun die aunkomen un die auntuaksen, un hee well Jemeenschoft met die. Un een grootet, grootet Poat von dee Jemeenschoft fangt aun met Aunbäden. Un Aunbäden es een Wuat, waut wie schwoa vestonen kjennen. Daut es een Wuat, wua wie ons väl veleicht äwa strieden doonen, oba nich vestonen. Soo, vondoag waut wie wellen doonen, wie woaren een poa Wieed kjikjen von en de Bibel, en de Sproaken waut see dee schriewen deeden, de Schriewa dee schriewen deeden. Toom kjennen bät bäta vestonen, waut Aunbädunk wia en de Bibel un woo wie kjennen wausen en Aunbädunk. Wie wellen trigjgonen no de Woarheit, waut doa soo es. Soo, waut wie woaren doonen, es aunfangen met Plautdietsch, aunbäden. Daut meent Ea un Leew feelen ooda utdrekjen fa Gott. Aunbäden es Ea un Leew feelen ooda utdrekjen fa Gott. Daut sajcht ons aul sea väl, oba wan wie wieda de Lenj studieren woaren, woa wie noch een jratret Veständnis von dit kjrieen, woo see deeden aunbäden en de Bibel. Een Wuat, waut wie vondoag nu wellen kjikjen, daut es een hebräischet Wuat. Dit wia daut Wuat, waut daut gaunz mieeschte jebrukt woat, wan see räden von Aunbädunk. Un daut Wuat wia Schacha. Un Schacha bediet hankjneeen. Daut es fa ons nich schwoa to vestonen, hankjneeen. Oba dit wia een Wuat, waut sea, sea, sea wichtich wia to de Menschen enne Bibel. Hankjneeen haud eene groote Meenunk to dee Tiet. Hankjneeen deeden see fa Menschen, waut dise Autoritäet hauden. Daut deeden see ut Respakjt fa dee Menschen, waut äwa an wieren. Vondoag en de wastliche Welt, wua wie wonen, hankjneeen, soont doo wie nich. Wan ekj mie saul bieejen fa someone, ekj woa am een poa Mol von Oa häwen aus kjneeen, nich? Wuarom? Wäajen wie sent uk aul groot, wie sent stoakj un wie woaren selfst. Un daut haft met sikj uk jebrocht, daut sea väl Mol finj wie daut sea schwoa, han to kjneeen un ons hanjäwen fa Gott. Kjennich David, daut wia een stoakja Maun. Ekj jleew, hee wudd sennen stoakja jewast aus aul ons Mennoniten. Un dit Wuat wia oba sea, sea wichtich fa am. Un wie woaren kjikjen en een Varsch, Psalm 95, wua hee dit Wuat Schacha brucken deed. Dis kraftvolla Kjennich sajcht: "Komt, well wie aunbäden." Daut Wuat Schacha. Un ver am kjneeen. Haud hee nich aul daut jesajcht? Un hanfaulen ver däm Harn, okay, haud hee daut nich uk aul jesajcht? Oba dit wia wichtich fa am. Soo, hee sajcht daut dree Mol. Hee sajcht, well wie kjneeen un dan well wie kjneeen un dan well wie hanfaulen ver Gott, dee ons jemoakt haft. Dit wia am wichtich, daut Menschen nich opp eemol wudden wundren, waut meent hee doamet? Hee meent kjneeen, hee meent sikj hanjäwen, hee meent ver Gott bewiesen, du best jrata aus wie, wie respakjtieren die. Dit wia wichtich fa am. Soo hee säd, well wie ons hankjneeen ver dän, dee ons jemoakt haft. Un Gott haft mie jemoakt un hee haft die jemoakt. Un hee es ons Äwaschta. Un daut es Tiet, daut wie lieren hankjneeen ver am un ons hanjäwen no am. Noch een Wuat, waut doa väl jebrukt woat, un dit es een griechischet Wuat, un dit es daut Wuat, waut wie woaren daut mieeschte no kjikjen vondoag, daut es proskuneo. Proskuneo, daut es een Wuat, waut dree Bediedungen haft. De ieeschte Bediedunk wia aunbäden. Opp Enjlisch wudden see sajen adoration. Adoration, daut meent eene deepe Feelunk von Leew un Affection. Eene deepe Feelunk von Leew bewiesen. Daut es Adoration. Daut es Aunbäden. Eene deepe Feelunk von Leew bewiesen. De tweede Bediedunk von proskuneo es, opp ons Jesecht faulen ver Gott. Ooda bloos opp ons Jesecht faulen. Oba en ons Kontext vondoag es et opp ons Jesecht faulen ver Gott. Daut es Aunbäden. Un de dredde Bediedunk es een Bewies von Hanjäwen. Opp Enjlisch deit daut een bät aundasch noch beschriewen. Daut sajcht, to kiss towards. Daut wia, to dee Tiet wia daut soo, wan doa een Kjennich wia, toom daut Menschen, wan Menschen ver dän Kjennich kjeemen, dan kjneeden see sikj un dee kusten sienen Rinj, aus een Bewies von Respekt un aus een Bewies von, du hast Autoritäet, du best mien Äwaschta. Daut es waut dit Wuat bedieden deit. Daut es een Bewies von Respekt. Daut es een Bewies von Harschoft. Een Mensch, waut äwa die es. Un fa ons, een Gott. Daut es een Bewies von daut wie unjadon sent. Een sea bekaunda Varsch, wua dit Wuat jebrukt woat, es Johanes 4, Varsch 23. Daut sajcht: "Oba de Tiet kjemt un es nu aul, daut de woarhauftje Aunbäda dän Voda em Jeist un en Woarheit aunbäden woaren. Nu soone Aunbäda sieekjt de Voda." En dit Varsch, Aunbäda un aunbäden un wada Aunbäda, dee aule proskuneo. Jiedet Mol waut hee sajcht, hee sieekjt no Aunbäda, dan sajcht hee proskunetes. Hee sieekjt no Menschen, waut woaren opp dise dree Wäaj aunbäden, waut sikj woaren hanjäwen en Harschoft, en Leew bewiesen fa Gott. Hee sieekjt no soone Aunbäda. Un de Dach, dee es nu aul hia, de Tiet es jekomen, wua wie soone Aunbäda sent, wua wie ver am komen un am soo wellen aunbäden. Toom dit Wuat vestonen, es daut een Varsch, waut mie sea wichtich jeworden es. Dis Varsch, dee passieet no een langa Dach, wua de Farisäa un de Schreftjelieede, dee han Jesus aul aufjeprooft un dee proowen am emma wada un emma wada enne Akj nenn to joagen. Han aul een Dach äwa am Froagen jestalt un seenen, aus see am wudden kjennen irjentwua enne Akj nenn joagen, daut hee sikj waut fausträden, un daut see am kjennen äwa waut beschuljen. Nu han see aul väl jeprooft un daut schauft noch aula nich. Dan toom latst, dan kjeem een Schreftjelieeda un hieed von waut see sikj unjahilden. Un aus hee sach, daut hee eene goode Auntwuat jejäft haud, fruach hee Jesus, waut von aule Jebooten daut wichtichste wia. Un Jesus sajcht: Du saust dän Harn, dien Gott, vom gaunzen Hoaten, met gaunze Seel, met aule Jedanken un aul diene Krauft goot sennen. Dit es daut wichtichste Jeboot. Vom gaunzen Hoaten, met gaunze Seel un Jedanken dän Harn goot sennen. Met aul diene Krauft dän Harn goot sennen. Daut es daut jratste Jeboot. Soo daut gaunz jratste Jeboot enne Bibel es Gott leewen. Daut es wichtich, daut wie Gott leewen. Dis Varsch moakt proskuneo, daut Wuat proskuneo, sea wichtich fa mie. Wan wie no de Bediedungen von proskuneo kjikjen, daut ieeschte Adoration, ooda Aunbäden, daut wiest eene Leew. Wie sellen Leew haben. Wie sellen Gott leewen, am goot sennen. Met aules waut wie haben. Daut tweede wiest eene Harschoft, opp ons Jesecht faulen ver Gott, daut es Harschoft. Daut wie am aunerkjanen aus ons Har. Am aunerkjanen aus äwa ons. Dee Autoritäet haft äwa ons. Un daut dredde es een Bewies von hanjäwen, daut es utdrekjen, daut es wiesen, daut wie am leef haben. Soo daut Wuat aunbäden es Leew un Harschoft bewiesen. Nu woa wie met daut em Senn noch eemol no dis Varsch kjikjen. Daut ieeschte Poat sajcht: Leew Gott. Du saust Gott goot sennen vom gaunzen Hoaten. Daut es Leew. Du saust Gott vom gaunzen Hoaten goot sennen. Daut tweede Poat diet no Harschoft, daut sajcht met diene gaunze Seel un Jedanken. Diene Seel un diene Jedanken, daut es dien Wellen. Daut sent de Dinja waut die jankren. Daut sent diene Dreems. Daut sent aules waut du enne Haunt hast, daut waut du best met schaufen. Met daut saust du Gott leewen un am Harschoft bewiesen. Met dien Wellen hanjäwen no am. Un daut dredde Poat, met aul diene Krauft. Met aul diene Krauft. Ekj finj noch nich eene Städ enne Bibel, wua aunbäden met aul diene Krauft soo steit lat. Ekj finj dee bloos eefach nich. De Wäaj, woo wie aunbäden, dee kaun sea veschieden luten, oba dit hab ekj noch nich jefungen, daut dit eent von de Wäaj es. Gott well Leew von ons. Un daut es Tiet, daut wie aunbäden. Oba waut Aunbädunk es, daut es Leew un Harschoft utdrekjen fa am. Un met aul diene Krauft, daut meent nich bloos aun Sindach zemorjes de 20 Minuten ver de Bootschoft. Dit meent wäarent de Wäakj. De gaunze Wäakj derch. Un jo, de 20 Minuten aun Sindach zemorjes ver de Bootschoft, daut es Poat von daut. Ekj weet, dit es een bät brow jesajcht, oba ekj go soo wiet aus sajen, daut Aunbäden em Hoat, soont jeft et nich, aus bloos Aunbäden em Hoat. Wäajen waut en dien Hoat es, kjemt rut. Soo stell stonen met de Jedanken opp eene gaunz aundre Städ, daut es nich Aunbäden. Aunbäden es Leew un Harschoft utjedrekjt no Gott. Un daut es aun Mondach zemorjes krakjt soo wichtich aus aun Sindach zemorjes. Wan du wua gonen deist, de Bibel sajcht daut wie sellen aundre leewen. Daut sajcht uk, Jesus sajcht uk, daut waut du no de jerinjste deist, daut deist du no mie. Soo, Leew bewiesen no de jerinjste es uk Leew bewiesen no Gott. Un doawäajen jeft daut nich soont aus bloos ennalich aunbäden. Aunbäden es een Bewies von Leew un Harschoft, nich een Jedanken von Leew un Harschoft. Wie bewiesen Aunbädunk no Gott. Aunbädunk haft dree Dinja, un daut es sea wichtich, daut wie aule dree Poaten von Aunbädunk aunwanden en ons Läwen. Ieeschtens Leew un dan Harschoft, un daut wie daut utdrekjen doonen, daut wie daut bewiesen doonen. Wäajen de Welt kjikjt no die. De Welt kjikjt no die, toom vestonen, woo Christus es. Waut passieet, wan wie eent ooda twee von dise Dinja utloten doonen? Waut dan passieet es, ekj jleew, sea väl wieda, un ekj jleew, wan wie eent von dit doonen utloten, daut es eent von de Uasoaken, wuarom sea väl Menschen sikj von Gott wajchdreien. Wuarom väl Menschen sikj von de Kjoakj wajchdreien, wäajen dee kjikjen rom un dee seenen, daut wie dit nich aule dree Dinja doonen. Soo, waut passieet, wan wie nich aule dree Dinja doonen? Waut passieet, wan wie Leew aunwanden, oba nich Harschoft? Wan wie Leew aunwanden, oba nich Harschoft. Waut dan passieet es, wan du rom Menschen best, waut Gott leewen, dan leefst du Gott sea. Wan een Prädja die bejreessen deit, dan daut ieeschte Dinkj, waut doa rutkjemt, un dan, woo de Wäakj es jewast: Halleluja, goode Wäakj, pries dän Harn. Oba dan fuaz no daut, wan du dan opp eemol hastich en de näakjste Stow nenjeist un du soo aus een Nich-Christ, dan es et opp eemol uk aul soo, aus wan Jesus nich mol jewast es un Gott noch sea, wua dee jebläwen es. Wan wie Leew haben, oba nich Harschoft, dan soo schwind aus waut du soo een kjlien bät waut jäajen die kjemt, dan uk aul aules to Sied, wan nu, okay, daut feelt sikj nich rajcht. Un dan vejät wie von daut Gott äwa ons es, daut hee jrata es aus wie, daut wie nich kjennen bejriepen aule Wäaj, woo hee daut schaufen. Soo daut es wichtich, daut wie nich bloos Leew aunwanden. Wan wie bloos Leew aunwanden un nich Harschoft, aules waut wie haben es eene ladje Oppräajunk. Sea oppjeräacht, oba doa es nuscht doahinja. Doa es kjeene Krauft doa soo bennen. Daut es ladich. Un daut es nich de Frucht, no waut wie sieekjen doonen. Oba waut passieet, wan wie kjikjen un sajen, wie haben Harschoft aunjewant, oba nich leewen doonen? Wie, jieda Jeboot folj wie no. Aules waut de Bibel sajcht, wie doonen ons gaunz Bastet un doonen aulet, aulet, aulet Baste. Wie sent soo vetieft doa soo aun en daut rajchte Dinkj doonen, daut wie vejäten von Gott. Wie sent soo vetieft en de Räajel foljen, daut wie vejäten, daut Jesus kjeem nom Kjriez un jeef sikj han fa die. Best soo drock met de Räajel foljen, daut du hast vejäten von de Jemeenschoft, waut Jesus met die well. Hast vejäten von de Gardien, waut du hast tweijeräten, hast et toopjeflecht un hast daut wada doa hanjesat. Nu läfst du bloos derch diene Räajel un du hast nich Jemeenschoft met Gott. Soo, wan wie Harschoft aunwanden, oba nich Leew haben, aules waut daut ons jäwen deit, es jesazliche Religion. Un dit es waut wie sea väl von ons schaufen, ut disen System von bloos jesazliche Religion hinjaloten. Wua wie wellen ne Jemeenschoft haben un nich bloos Religion haben. Wie wellen Gott kjanen lieren un nich bloos siene Jesazen kjanen lieren. Wie wellen met am Jemeenschoft haben. Daut es wichtich, daut wie dan nich bloos Harschoft aunnämen, oba daut wie en Denkj hoolen, daut doa soo es Leew. De Leew, waut Jesus haud, wiels hee nom Kjriez jinkj fa die. De Leew, waut hee vondoag haft, un wäarent hee en die bennen wonen deit. Et es wichtich, daut wie nich bloos Harschoft aunwanden. Daut es wichtich. Oba waut passieet, wan wie utrekjent sent, oba nich Leew ooda Harschoft aunwenjen. Wie sent utrekjent un wan daut ieescht 20 Minuten aun Sindach zemorjes ver de Bootschoft es, daut to seenen, wie sent gaunz doa soo bennen. Oba kjemt daut ieescht Mondach ooda Dinjsdach, un aules waut wie sent es utrekjent, oba wie haben nich Leew un Harschoft fa Gott. Daut lat ons bloos met Heichlerie. Wie motten aule dree en ons Läwen aunwenjen. Wie motten aunbäden von Mondach bat Mondach. Wie motten lieren, daut Aunbäden es nich bloos sinjen. Du brukst nich sinjen kjennen toom aunbäden. Du brukst nich kjennen een Instrument spälen toom aunbäden. Aunbädunk es Leew un Harschoft bewiesen. Daut utdrekjen, daut du Leew un Harschoft hast fa Gott. Daut es eene Jeschicht. Daut ieeschte Mol, waut ekj dee en disen Kontext läsen deed, met dit em Senn, mie deed et werkjlich wee, dise Jeschicht läsen. Wäajen ekj sach, daut es waut met mie sea, sea, sea oajch wia. Un dit es eene Jeschicht, wua Jesus to siene Jinja sajcht: "Wie motten em Schepp nenn, wie motten äwa daut Mäa äwafoaren no de aundre Sied." Un dee sajcht de Jinja nich wuarom. Un wan wie de Launtkoat dan studieren un waut hee krakjt wull erreichen en dee Tiet, doa wia kjeen Senn en daut hee must äwa daut Mäa äwa. Hee fua äwa daut Mäa äwa, wäajen doa soo wia eene Bejäajnunk. Doa soo wia somewhere aun de aundre Sied, wäm hee must träfen. Hee es opp daut Schepp un see komen bat aun de aundre Sied. Un aus hee von daut Schepp raufstappen deed, kjemt doa soo een Maun ut de Gräwa, dee kjemt aun een Graufhoff aun. Un de Maun kjemt doa soo rut un hee schricht. Wie kjanen disen Maun, sien Nomen es Dorian. Oba wie kjanen am veleicht bäta aus opp Enjlisch aus Legion, ooda opp Dietsch wudd wie sajen, dee waut besäten wia met dusende Jeista. Hee kjemt ut de Gräwa rutjerant no Jesus. Un aus hee meist bie Jesus kjemt, un Jesus steit nu opp de Sied von daut Mäa, hee schmitt sikj han ver Jesus. Hee schmitt sikj han ver Jesus. Hee wia gaunz besäten von Jeista, gaunz unja de Jeista äare Kontroll. Soo, waut mie daut sajen deit, es daut de Jeista schmeeten sikj han ver Jesus. Un hee schrieech met lude Stemm: "Waut hab ekj met die to doonen, Jesus? Du best däm hechsten Gott sien Sän. Schwia ver Gott, daut du mie nich kwälen woascht." Waut mie wee deed von dise Jeschicht, wan ekj dee läsen deed, met proskuneo em Senn, met daut Wuat Schacha em Senn. Wia daut hia funk ekj eemol soo un hia kjrieech ekj to seenen, daut de Fient siene Enjel selfst hauden Gott en däm Moment bäta aunjebät aus waut ekj aul lang haud. Opp soon Wajch aunjebät aus waut ekj aul lang nich haud. See schmeeten sikj ver am un see jeewen sikj han. See wisten daut, waut emma hee wudd sajen, daut wudd nu daut Enj sennen. Soo, dee bäden: "Doo ons nich kwälen. Schwia ver Gott, daut du ons nich woascht kwälen." See wisten de Autoritäet, waut Jesus haud. See aunerkjanen siene Harschoft un see bewiesen daut krakjt doa. Un ekj must mie eefach schämen. Wäajen ekj haud aul fa eene lange Tiet, waut ekj nich wia gonen opp miene Kjneeen un am aunerkjant, du best Har, un ekj bewies daut met mie ver die han kjneeen. Un waut west du met mie? Wia eene Froag, waut ekj aunstoot nich haud jefroacht. Soo, dit es de Utroopunk fa die. Äwa dise näakjste poa Wäakj, woa wie wieda gonen en dise Serie von Bootschoften, waut sikj woat haundlen aun Aunbädunk. Un ekj froag die, woascht du please Gott weens soo sea aunbäden aus waut dän Diewel siene Enjel selfst deeden? Ekj well. Äwa dise näakjste Tiet, miene Utroopunk fa die es, sto aun zemorjes opp un kjnee die ver Jesus. Un froag am, waut hab ekj met die to doonen, Jesus? Du best däm hechsten Gott sien Sän. Wan wie ons Dach aunfangen, onse Dach aunfangen met am aunerkjanen aus Har. Wan wie ons Dach aunfangen met am aunerkjanen aus de Äwaschta äwa ons Läwen. Un ekj sie mie secha, wan wie aus Christen woaren onse Dach soo dit aunfangen, wäarent dän Dach, doa woat Jeläajenheit no Jeläajenheit komen, wua wie woaren kjennen Leew un Harschoft utdrekjen. Leew un Harschoft bewiesen fa Gott. Un daut woat opp veschiedne Wäaj komen. Doa woaren Jeläajenheiten sennen, om de Jerinje leewen. Doa woaren Jeläajenheiten sennen, om dien Brooda siene Sorjen halpen droagen. Doa sent väl Wäaj, woo wie Gott kjennen aunbäden. En de Tiet, wua wie sinjen, woa wie Gott werkjlich met aule Krauft aunbäden. Oba woa wie daut nich doa loten. Wäarent de Wäakj, woa wie am aunbäden. Von gaunzem Hoaten. Met Leew. Von gaunze Seel, met aule Jedanken. Ons Wellen no am hanjäwen. Siene Harschoft aunerkjanen. Aunerkjanen, daut hee äwa ons es. Aunerkjanen, daut hee Autoritäet haft äwa ons. Un woa wie de Leew un de Harschoft bewiesen met aul onse Krauft en waut wie doonen. Wua emma wie gonen. Un Menschen woaren kjennen seenen, daut du Gott sien Kjint best. Jesus säd eemol to siene Jinja: "Aun dit woaren dee junt kjanen, daut jie miene Jinja sent, wan jie junt unjarenaunda leewen." Soo aus ekj ieescht aul säd, opp eene aundre Städ sajcht Jesus: "Waut jie no de jerinjste doonen, no de jerinjste doonen, daut doo jie mie aun." Soo woa wie Jeläajenheit nämen toom leewen. Un wada, woa wie ons Dach aunfangen met aunbäden, weens soo sea aus waut Dorian deed. Un woa wie ons hanjäwen un ver am komen un am aunerkjanen aus Har. Am de Aunerkjanunk jäwen, daut hee es äwa ons. Un woa wie ons hanjäwen, toom fa am läwen, toom Leew bewiesen. Wäajen hee kjeem de Gardien twei to rieten un Jemeenschoft han met die un met mie. Un de Jemeenschoft woat emma bäta woaren, wan wie aunbäden doonen. Woat emma bäta woaren, wan wie aunbäden doonen. Woa wie ons nich schämen von aunbäden. Woo woascht du die feelen? De mieeschte von ons hia sent befriet. Woo woascht du die feelen, wan diene Fru ooda dien Maun, jiedet Mol waut jie von Tus veleeten un jie wellen wua han foaren, wan see een extra esfuerzo moaken, sikj extra aunstrenjen deeden, toom nich opp eemol hastich Leew bewiesen, wäajen see schämden sikj met die. Woo woascht du die feelen, wan see niemols wudd to die sajen: "Ekj leew die"? Ooda: "Ekj kjikj opp no die. Ekj see die goot"? Woo woascht du die feelen, wan see niemols wudd die Leew bewiesen? Ooda waut fa die doonen? Jesus vejlikjt de Kjoakj välmol met de Brut. Wie sent Jesus siene Brut aus Kjoakj. Woa wie ons nich schämen, Jesus Leew bewiesen. Woa wie ons nich schämen, toom am aunerkjanen. Un woa wie krakjt vondoag, hia vondoag, en disen Moment, aunfangen, weens soo sea aunbäden aus Dorian deed. Jesus, wie komen ver die. Wie sajen: "Hia sie wie. Ekj aunerkjan die aus Jesus, de Sän von dän Aulahechsten Gott. Un waut west du met mie? Waut hab ekj met die to doonen? Waut west du han, waut ekj saul doonen? Wie jäwen ons han no die. Wie wellen die Leew bewiesen. Un wie aunerkjanen, daut du best Har äwa ons. Wie wellen die nich von vejäten. Wie wellen onse Leew no die utdrekjen un ons Läwen soo läwen, daut daut to seenen es, daut du best ons Har. Dankscheen, Jesus, fa de Gardien väarieten, daut wie kjennen Jemeenschoft han met die. Amen. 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 Deist du Gott jieda Dach aunbäden? Deist du von Mondach bat Mondach Gott aunbäden? Ekj jleew, wie han vondoag aula jelieet, daut wie kjennen noch wausen en daut un Gott aunbäden. Un ekj well ons bloos Moot moaken. Wan wie hiavon lieren, wan wie jieda Dach Gott aunbäden, wan wie bäta Gott aunbäden, Jesus aunerkjanen aus hee es de Gott. Hey, wie sent toom Enj jekomen von disen Service. Ekj froag bloos, daut jie oppstonen. De Jebädsteam woat hia soo väaren sennen, wan die daut aun Jebäd fälen deit un waut emma Poat von dien Läwen die daut fälen deit, waut emma du hast. See sent hia soo, see wellen fa die bäden. Komt no väaren. See woaren hia soo fa junt bäden. Ekj bäd bloos Gott sien Säajen äwa junt, daut jie muchten en Fräd gonen un daut jie woaren secha sennen derch dise Wäakj un seenen wie ons hia näakjste Wäakj. Wäa sie ekj, daut de Gott des Säajens sikj besorcht om mie? Wäa veloaren, doch hee neem mie aun, hee haft Leew fa mie. Hee haft Leew fa mie. ekj sie. Du best fa mie, best nich jäajen mie. Ekj sie, wäa du sajchst, ekj sie.